Раштав уйӑхӗн 30-мӗшӗнчен пуҫласа кӑрлач уйӑхӗн 8-мӗшӗччен 100 000 яхӑн ҫын Шупашкарта пулса курнӑ. Вӑл шутра аякран килнӗ туристсем те. Ҫӗнӗ ҫулхи канмалли кунсем мӗнлерех иртнине хула администрацийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Хӗрлӗ тӳрем, Лакрей вӑрманӗ, парксемпе скверсем. Вӗсенче кашнинчех ҫӗнӗ ҫулхи канмалли кунсенче лӑк тулли ҫын пулчӗ. Пӗлтӗр, сӑмахран, 10 кунта тӗп хулара 65 000 ҫын Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене хутшӑннӑ пулсан, кӑҫал 100 000 ытла ҫын Шупашкар илемӗпе киленнӗ, тӗрлӗ спорт уявӗсене хутшӑннӑ. Курмалли, тӗлӗнмелли вара пайтах пулчӗ. Нумаях пулмасть уҫӑлнӑ Амазони паркӗнче 6000 тӑваткал метрлӑ Чӑваш Енри чи пысӑк пӑр лапамӗ ӗҫлесе кайрӗ. Мускав ҫыранӗ хӗрринчен те халӑх татӑлма пӗлмерӗ. Кунта ӑратлӑ хаски йытӑсен вӑй-хӑвачӗ те, юр тӑрӑх каякан велосипедсем те тӗлӗнтерчӗҫ. Пуҫласа иртнӗ Скандинави уттин фестиваль те ҫак вырӑнтах пулчӗ. Унта пӗтӗм республикипе сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансем килсе ҫитрӗҫ. Шкулсемпе пултарулӑх керменӗсенче те тӗрлӗ секцисемпе кружоксем ӗҫлерӗҫ. Вӗсенчех олимпиадӑсемпе конкурссене хутшӑнса шкул ачисем хӑйсен пултарулӑхне туптарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров.